E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana, ʻōmuaraʻa nō tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua e tō mātou atoʻa, haʻamāuruuru rā tātou i te Atua nō teie fānaʻo tāna e hōroʻa mai, nā roto i tōna ra mau tāvini, i te faʻafānaʻoraʻa ia tātou pāʻatoʻa i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. Pōrīnetia nei, ʻaore rā rāpae au ia Pōrīnetia, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha. Te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoutou i faʻaʻohipa ra, nō te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa. ʻIa maitaʻi ʻoutou, e nā te Vārua o te Atua e arataʻi mai ia ʻoutou i roto i taua tuatāpaparaʻa, te faʻaroʻoraʻa mai, e nāna e tauturu mai ʻoutou i te māramarama hau atu ra i te hinaʻaro mau o te Atua ia ʻoutou. Tē haʻapāpū-atoʻa-hia atu nei ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa nā roto i te reo o te haʻapūrororaʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa, e i te hora 8 i te pō, e haʻapūroro-faʻahou-hia atu ia teie faʻanahoraʻa nō ʻoutou, ʻia fānaʻo faʻahou ā ʻoutou i te reira. Hou tātou haʻamata atu ai, tē vai nei nau tiʻa e piti ʻo tei māʻiti-atoʻa-hia mai, ʻo tei māʻiti, e nā rāua e pāhonohono mai te mau uiraʻa e uihia atu, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia māramarama. E haʻamau rāua, fāriu ai ia rāua, haʻamāuruuru atoʻa tātou i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi ʻo Mauna, ʻo tei tuʻuhia mai ʻia nehenehe ʻoutou ʻia fānaʻo mai i teie faʻanahoraʻa. Fāriu ai tō tātou taeaʻe ia Anselme, ʻia ora na te taeaʻe Anselme. ʻOia, ʻia ora na tuahine Adeline, e maitaʻi roa, māuruuru i fārerei faʻahou ra, i roto i te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E nā atoʻa nei faʻatae te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe ʻorometua, e Manate, e tei ʻāpiti atoʻa mai, māuruuru nō teie fārereiraʻa, e ʻoia atoʻa hoʻi tō tātou haʻapaʻo pitopito. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa te feiā e faʻaroʻo tāmau mai nei, roto nā Taʻamotu i Pōrīnetia nei, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o te Atua. E tuahine Adeline, mai te mea ra tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata i rāpae mai i Pōrīnetia, nā niʻa i te tahua natirara e faʻaroʻo atoʻa mai ra. ʻIa ora na ʻoutou pāʻatoʻa, e tātou pāʻatoʻa ʻāmuihia i roto i te aroha o te Atua i teie taime nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, mai tā tō tātou taeaʻe e faʻahiti atu ra, e te piti o te taʻata, ʻo tē pāhono i te mau uiraʻa, ʻoia ia tō tātou ʻorometua Manate. ʻIa ora na ʻorometua Manate. E, ʻia ora roa i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, ā, te hepetoma ʻāpī tā te Atua i faʻataʻa maitaʻi nō tātou i teie mahana. Nō reira, haʻamāuruuru atoʻa vau, tō tātou taeaʻe ia Mauna, tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu taeaʻe Anselme, e tō tātou mau taʻata tupu atoʻa, ʻo tei mātaʻitaʻi mai, ʻo tei faʻaroʻo tāmau noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau taime atoʻa. Nō reira, ʻia parahi mai te Atua i rotopū ia tātou, e tae noa atu te taime ʻa faʻaoti atu ai tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻo vau iho nei tē rauti atu i mua ia ʻoutou i te roaraʻa o teie hepetoma, e teie nau tāvini nō te Atua, mātou pāʻatoʻa nō te roaraʻa ia o teie hepetoma. Tā tātou tumu parau nō teie tuatāpaparaʻa e faʻahaʻamanaʻohia atu ra, ʻoia hoʻi ia te tuatāpaparaʻa i te puta a Iosua, te haʻapiʻiraʻa nō te faʻaroʻo. Teie nei, hou tātou e haʻamata atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, tē fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua, e nāna ia e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Parahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua ora, haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoe, te tumu ia o teie nei faʻanahoraʻa, nō te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe nei parau. Nō reira, ʻua riro teie parau, mai tā Tavita i faʻahiti aʻera, e tiʻarama i tōʻu nei pae ʻāvae. Nō reira, tō mātou Atua, pāpetito mai ia ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō te arataʻiraʻa ia i te mau manaʻo atoʻa, ʻia nehenehe tō mātou faʻaroʻo ʻia faʻaitoitohia. Nō reira te Atua, tā mātou ia pure fāriʻi aroha mai, e faʻaʻore mai tā mātou hara i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua nō tō tātou nei pure. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoia, hoa here mā, ʻia review mai ʻoia i te tumu parau o te hepetoma i maʻiri aʻe nei tātou, ʻoia ia te parau te feiā ʻāiʻa nō te parau fafau, feiā tiʻaturiraʻa i tāpeʻahia ra. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe. ʻOia, ʻoia, e tuahine Adeline, māuruuru. Hoʻi te parau, feiā ʻāiʻa nō te parau fafau. E aha te parau fafau, tā te Pīpīria e vaiiho mai, faʻaʻite mai ia tātou, maori rā te parau fafau ia e faʻataehia ia Aperahama. Ia Aperahama noa ia i taua taime ra, te taime piʻi ai te Atua iāna, ʻia haere mai rāpae i ʻUra i Tarataio. I taua e hiʻo pauroa mai mau ʻīrava. E rave noa mai rā terā ʻīrava i roto i te Tenete i te pene 15, e te ʻīrava 18. Te parau fafau ia e hōroʻahia, i roto i terā ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻua fafau ihora Iehova i te faufaʻa ia Aperahama i taua mahana ra. Nā ʻō mai ra, e hōroʻa vau i teie nei fenua nō tō ʻoe ra huaʻai, e mōtī i te pape i ʻAifiti, e tae noa atu i te pape rahi ra ʻo Eufarate. Te parau fafau terā, tā te Atua i faʻatae mai ia Aperahama. E ʻere nā Aperahama e hinaʻaro i te fenua, nā te Atua rā. I roto i taua parau fafau ra, ʻua ʻite atoʻa mai tātou i muri mai, ʻaita ʻo Aperahama i pārahi maoro i roto i tōna oraraʻa, ʻua ora mai ʻoia i te fenua Tanaana. I muri mai, te huaʻai a Aperahama, ʻua ʻāfaʻihia rātou i ʻAifiti, te taime ia ʻo Iotefa i hoʻohia e tōna mau taeaʻe i ʻAifiti. E ʻua haʻapūora tō ʻĪteraʻera i ʻAifiti, roto i te roaraʻa 400 tiʻahapa matahiti. ʻĀreʻa rā 400 matahiti, ʻua pārahi noa te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i te tītī, i roto i te faʻatereraʻa a Faraō. E nō reira ia tā tātou tumu parau tē nā ʻō ra, feiā ʻāiʻa nō te parau fafau. Tō ʻĪteraʻera pārahi tītīraʻa i ʻAifiti, tō rātou ʻāiʻa mau, tei Tanaana ia. Nā te Atua terā fenua i fafau ia Aperahama e faʻaearaʻa nō rātou. E ʻua tae mai te taime, ʻua ʻiriti mai te Atua ia ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, nō te haere mai e pārahi i Tanaana. ʻUa ʻite rā tātou te mau taupupūraʻa i roto i tō rātou tere, ʻaita i te faʻaroʻo, e ʻua tāʻami noa mai rātou 40 matahiti i roto i te mētēpara. Terā rā, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie tuhaʻa nei, tei roto i te puta o Iosua, tē ʻite ra tātou, ʻua tae te taime, e ʻua faʻataʻa, tā te Atua e faʻataʻa, e tomo Iosua, e ʻo Tarepa, i te fenua nō Tanaana, e terā uʻi ʻāpī i fānauhia mai i roto i te mētēpara, i roto i tō rātou rātereraʻa. I roto i te reira parau, e ʻite ra tātou te mau parau fafau atoʻa, e vai tāmau te reira. E nā te Atua rātou i arataʻi, nā te Atua i faʻatae ia rātou i Tanaana. I tā tātou ʻite, i Tanaana, tē vai ra te nūnaʻa e ora ra i reira, e ʻua ʻaro, nā te Atua i hōroʻa te upoʻotiʻaraʻa i roto i tā rātou mau ʻaroraʻa, e nā te Atua te faʻaueraʻa. Nō reira, ʻua riro teie nūnaʻa ʻĪteraʻera e fāriʻi i te hōʻē parau fafau nō roto mai i tō rātou hui metua, e ʻua riro atoʻa ra rātou e feiā ʻāiʻa nō terā fenua i Tanaana. ʻIa au tā te Atua parauraʻa, e tupu hoʻi mai tā te Atua i parau. E tē ʻite ra tātou tuahine Adeline, tae roa mai i teie mahana, 2025, tē pārahi ra ʻo ʻĪteraʻera i te fenua tā te Atua i fafau ia Aperahama, e vai ra ʻōna e tae roa mai i teie mahana nei. E aha atu ā tā tātou nehenehe e parau? ʻUa tīaʻi te Atua ia ʻĪteraʻera e tae roa mai i teie mahana. E mau ā tā te Atua parau, e tae roa atu i te taime tāna e faʻataʻa, ʻia hoʻi mai Ietu. Te tahi manaʻo haʻapoto noa, tuahine Adeline, i niʻa i teie nei tuatāpaparaʻa nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻUa here mā, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia ia te Iosua mau. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, tei roto i te Torinetia 1, i te pene 10, e i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. Roʻohia ihora rātou i taua mau mea ei hiʻoraʻa, e ei aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. Hepera pene 9 ʻīrava 11. ʻO te Metia rā i tae mai ra ei tahuʻa rahi nō te mau mea maitataʻi a muri nei. I roto i te tētene rahi maitaʻi roa ra, ʻaore i hāmanihia e te rima ra, ʻaore i faʻatiʻahia i raro nei. Fāriu nei i tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua, ʻo vai mau ʻo Iosua? E aha tōna ʻāʻamu? E aha tā Iosua e parau ra nō te ʻohipa e tupu i muri mai? E ʻo vai te Iosua mau? Māuruuru ʻorometua. E, ʻoia nei, māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, nō teie nei uiraʻa nā ʻoe, tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie tumu parau nā tātou, te Iosua mau, tē ʻite nei tātou ē, ʻua tuatāpapa tātou te parau nō teie ʻaito o te faʻaroʻo, e parau tātou. I te tahi ra mau taime, mea maitaʻi nō tātou, nō ʻia faʻahaʻamanaʻohia mai ia tātou te auraʻa paʻi o teie nei iʻoa ʻo Iosua. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto atoʻa i te mau tuatāpaparaʻa atoʻa, tē ʻite ra tātou ē, te iʻoa Iosua, ʻia pāpaʻi-anaʻe-hia nā roto i te reo Hepera, ʻo Yehoshua, ā? Fātata roa ʻua piri roa ʻōna i pīhaʻi iho i te taʻo o tā tātou e faʻaʻohipa nei, nā roto i te reo Tahiti, ʻo Iehova, ā? ʻAore rā, ʻo Ietu Metia, ā? E te auraʻa o teie nei iʻoa ʻo Iosua, Yehoshua, nā roto i te reo Hepera, ʻo Iehova te Faʻaora. E ʻua ʻite tātou ē, i muri mai ia Mōte, nāna i mono mai i te tāvini o te Atua, ia Mōte, ā? ʻUa riro atoʻa mai ʻo Iosua ē, ei raʻatira o te nuʻu, ā? E tae noa atu i te pae vārua, nō te mea nā te Atua iho i māʻiti iāna. E nāna atoʻa i arataʻi, i arataʻi roa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te fenua i fafauhia i muri mai te poheraʻa o Mōte. E Iosua, nō roto mai ʻoia i te ʻōpū nō ʻEferaima. E ʻua riro atoʻa ʻo Iosua ei hōʻē o nā veʻa i tonohia e Mōte, terā 12 veʻa i tonohia, ʻo Iosua te tahi o te taʻata ʻo tei tono-atoʻa-hia, ē? I tō rātou hoʻiraʻa mai, ʻo ʻoia atoʻa te taʻata i faʻaʻite i te tahi parau ʻoaʻoa, nehenehe ʻoia ʻĪteraʻera e haere atu i mua i teie nau nūnaʻa nō te mea, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa pāpū i roto i te Atua. ʻUa ʻite rā tātou ē, tōna ʻāʻamu, tōna ʻāʻamu, rave rahi mau faʻanahoraʻa, ē? Mau faʻanahoraʻa i ravehia e ana. Nō te mea ʻua tono atu ʻoia, te Atua ia Iosua, nō te aro atu i teie mau ʻāti Tanaana e vai nei i niʻa iho i te fenua, tā te Atua e fafau, tā te Atua e tuʻu atu i roto i te rima o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai roto mai te mētēpara, ā? Nō reira, rave rahi mau parau tā te Atua i faʻahiti aʻe nei i roto i teie nei tāvini tōna, maoti rā, ʻia noaʻa iāna te pūai, ā? E tae noa atu i te itoito, ʻia itoito ā, ʻia pūai ā, tei pīhaʻi iho noa vau ia ʻoe. E ʻua ʻite tātou ē, ʻua arataʻi te Atua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nā roto ia i tōna tāvini, ia Iosua. Te tahi mau taime, ʻia pāhono anaʻe tātou ē, e aha paʻi tā Iosua e parau ra nō te ʻohipa e tupu i muri mai? I muri mai te aha? ʻUa ʻite tātou ē, i roto i tāna mau ʻōreroraʻa hopeʻa, tā Iosua, i roto i te pene 23, e te pene 24, tē tohu ra, tē faʻaara ra ʻo Iosua i te mau mea atoʻa e tupu mai i muri mai. ʻA tahi roa, tē vai ra terā mau manaʻo ē, nā te Atua e faʻatupu i tōna hinaʻaro i roto i te mau mea atoʻa tāna i fafau. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Iosua i te pene 23 e te ʻīrava 14, e reira tātou e māramarama ai, ʻaita hōʻē parau tā te Atua i parau, i ʻere noa aʻe i te mau haʻamaitaʻiraʻa e te tupuraʻa i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e tae noa atu i te mau nūnaʻa atoʻa e haʻati nei ia rātou. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻia parau anaʻe te Atua hōʻē parau, e faʻatupu hoʻi te Atua i te reira parau. E ʻua ʻite atoʻa tātou ē, nā roto i te auraro ʻore raʻa o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i arataʻi ai te aha, i arataʻi ai te nūnaʻa i roto i te pohe, i roto i te pauraʻa, i roto i te tahi ʻaroraʻa. Terā rā, tē faʻaitoito ra te Atua ia Iosua, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia ʻore roa ʻoutou ʻia aha, ʻia ʻore roa rātou ʻia auraro i te mau atua ʻē. Nō reira, ʻo te Atua, ʻua riro te Atua ei Atua nō teie mau tamariʻi. ʻAita te Atua hinaʻaro ʻia riro mai rātou nō te tahi. Nō reira te Atua i parau ai i te tahi mau parau, nō tō ʻoutou tāʻamuraʻa i teie mau atua ʻē, i teie mau ʻītoro taraihia e te rima taʻata, eʻita vau e aha, e pāruru faʻahou ia ʻoutou, ā? E riro ʻoutou i te ʻereraʻa i terā ʻāiʻa tumu, i terā tumu ʻāiʻaraʻa i roto ia ʻoutou tāʻu i fafau nō ʻoutou. Terā rā, i te pae hopeʻa, tē faʻahiti ra ʻo Iosua i te tahi parau ē, e au ia tātou ʻia tāpeʻa maitaʻi te reira. Tē parau ra ʻo Iosua ē, i teie mahana, maʻiti ʻoutou ʻo vai tā ʻoutou e tāvini. Nō te mea ʻo vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, ʻo Iosua, ʻua riro paʻi Iosua te tahi taʻata nō te arataʻi, nō te faʻatiʻa i te mau parau fafau atoʻa tā te Atua i tuʻu i roto i te rima o tōna tāvini ia Mōte, tae noa atu te mau tupuna atoʻa o ʻĪteraʻera, e ʻua tae roa mai teie parau i roto roa te vaha o teie nei taureʻareʻa ia Iosua, ē? Tē ʻite ra tātou ē, ʻo vai paʻi taua, nō te pāhonohonoraʻa i teie nei mau uiraʻa nā ʻoe, nō te mea rave rahi mau uiraʻa i roto i hōʻē uiraʻa, teie Iosua, e hōhoʻa teie nō Iesu Mesia, nō te aha? Nō te itoito, nō te faʻatiʻaraʻa i te mau parau atoʻa tā te Atua i parau. Nō reira tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie mau manaʻo tā Iosua i rave, i roto i teie ʻohipa tā Iosua i rave, nā Iosua i arataʻi te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te fenua fafauhia. I te fenua e reira rātou e aha, e faʻaea ai. E faʻaea, e faʻaea ai. Nō reira, ʻua hōroʻa Iosua te tahi faʻaearaʻa i niʻa i te tino o teie fenua. ʻUa pūpū te Atua te tahi fenua i fafauhia i roto ia Iosua nō ʻĪteraʻera. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, i teie atoʻa mahana, ē? ʻUa ʻite tātou ē, teie faʻaearaʻa faʻahiahia mau tā te taʻata e tīaʻi nei, tei roto ʻoia ia Iesu Mesia. E Iosua, arataʻi Iosua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i Tanaana, Iesu Mesia e arataʻi ia tātou i hea, i te vāhi faʻahiahia roa i roto i te tahi pātireia i niʻa i te raʻi. Nō reira, ʻo Iosua, ʻua upoʻotiʻa Iosua i niʻa iho i te mau ʻenemi atoʻa, te mau ʻāti Tanaana. ʻO Iesu Mesia, ʻua upoʻotiʻa ʻōna i niʻa iho i te mau ʻenemi atoʻa o te ao nei, te ʻenemi rahi atoʻa o te ao nei, e tae noa atu te mau tirotiro, te hara, te pohe, ʻua upoʻotiʻa Iesu Mesia i niʻa iho i te reira. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te Iosua mau, ʻo Iesu Mesia ïa, nō te aha? Nō te mea nāna i faʻaoti, nāna atoʻa i haʻapāpū maitaʻi i te mau parau atoʻa tā Iosua i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i faʻaara ātea i te parau nō taua Iosua, Iosua mau. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōpoi atu i teie nei uiraʻa mātāmua. Māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo. Hoa here mā, tā tātou upoʻo parau e hiʻo mai nō teie mahana, e tuatāpapa mai nō teie mahana, ʻoia ïa, te hōhoʻa taipe i au i te Pīpīria. Te hōhoʻa taipe i au i te Pīpīria. Tē fāriu nei au i tō tātou nei taeaʻe Anselme, taeaʻe Anselme, e rave noa mai i te tētene e hiʻo ra. ʻA tātara mai na, e mea nāhea te mau ʻīrava i roto i te Hepera pene 9 ʻīrava 23, e roto atoʻa i te Hepera pene 8 ʻīrava 5, mea nāhea paʻi te mau ʻīrava i te haʻapāpūraʻa mai e teie hōhoʻa, e ʻere i tā te taʻata, e ʻōpuaraʻa rā nā te Atua. ʻOia, māuruuru roa te tuahine Adeline. ʻIa au ra te mau ʻīrava tā hōroʻa mai, mea maitaʻi paʻi ia tātou ʻia taiʻo roa, e ʻite atu paʻi tātou e aha tā tātou mau, tā te Pīpīria hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai ia tātou te mau faʻahōhoʻaraʻa. I roto i te Hepera pene 8 e te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻo tei rave i te tōroʻa i roto i te vāhi moʻa ra, ʻo te hōhoʻa ïa e te huru o te mau mea o te raʻi ra. ʻO tei haʻapiʻihia mai e te Atua ia Mōte ra, ʻa fātata ai ʻoia i te faʻatiʻa i te tētene ra. ʻUa nā ʻō mai ra hoʻi ʻoia, ʻa haʻapaʻo maitaʻi na, e hāmani ʻoe i te mau mea atoʻa ʻia au mau i te hōhoʻa i faʻaʻitehia atu ia ʻoe na i te mouʻa ra. Te tahi ʻīrava mātāmua, te piti o te ʻīrava, roto ia te Hepera i te pene 9 ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e mea tiʻa hoʻi i te mau hōhoʻa o te mau mea o te raʻi ra, ʻia tāmāhia i taua mau tūtia ra. ʻĀreʻa taua mau mea mau o te raʻi ra, ei tūtia hau ʻē atu ïa i te reira. Te parau ïa nō te tētene, ā. Teie nei, te parau ra paʻi tā tātou upoʻo parau, te hōhoʻa taipe i hōroʻahia mai i roto i te Pīpīria. Roto terā i te Faufaʻa ʻĀpī. ʻIa hiʻo nei tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te Exodo i te pene 25, te ʻīrava 8 e te 9, tē nā ʻō ra: E hāmani hoʻi rātou i te tahi vāhi moʻa nōʻu, ʻia pārahi au i roto ia rātou. ʻĪrava 9, mai te huru o te tētene, e te huru o tōna atoʻa ra mau mea, tāʻu i faʻaʻite ia ʻoe. E nā reira ʻoutou i te hāmani. Roto i te ʻīrava nei, tē nā ʻō ra, tā te Atua i hōroʻa ia Mōte. E ʻere nā Mōte i feruri nā hea rā ʻōna te hāmani, mea nā hea rā, e aha te plan, e aha te faʻanahoraʻa nō te mau taoʻa atoʻa. Nā te Atua rā i faʻaʻite mai iāna. E te poroʻi i roto i te ʻīrava 8, e hāmani hoʻi rātou i te tahi vāhi moʻa nōʻu. Te parau ïa nō te tētene, i tā ʻoe uiraʻa, mai te aha rā te huru. Te vāhi rā tā tātou e tāpeʻa mai i roto i terā ʻīrava i te Exodo, terā ïa parau ra, mai te huru o te tētene, e te huru o tāna atoʻa ra mau mea, tāʻu i faʻaʻite atu ia ʻoe. Terā, te faʻanahoraʻa pauroa, te arataʻiraʻa pauroa, nā te Atua i hōroʻa mai ia Mōte, nō roto i tōna faʻanahoraʻa, tōna arataʻiraʻa. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i te nau ʻīrava mātāmua tā tātou i taiʻo mai. Roto i te ʻīrava, Hepera pene 8 i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, ʻo tei rave i te tōroʻa i roto i te vāhi moʻa ra, ʻoia hoʻi, te mau tahuʻa e tāvini i roto i te tētene, tā Mōte i hāmani. Te mau tahuʻa, e te mau faʻanahoraʻa, te mau taʻata atoʻa e rave te ʻohipa i roto i te reira faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra, ʻo te hōhoʻa ïa, e te huru nō te mau mea o te raʻi ra. Teie nei, teie mau taʻata e tāvini ra, teie mau tahuʻa e ʻohipa ra i roto i te tētene i te fenua nei, i roto i te mētēpara, e peʻe noa ra rātou te faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai. Nō reira, tuahine Adeline, tei hea te mea mau? Te mea mau, terā ïa i te raʻi. Tā Mōte i ʻite tōna hōhoʻa, tōna faʻanahoraʻa, tōna arataʻiraʻa. E rave mai ʻōna te reira hōhoʻa, te mea hōhoʻa mau, e haʻapaʻo rātou, e taipe iāna rātou, e haʻapiʻi mai ia rātou, mea nā hea rā te faʻanahoraʻa, mea nā hea te arataʻiraʻa. E ʻere nā Mōte faʻanaho, e ʻere nā te taʻata terā faʻanahoraʻa, parau nō te tētene. E muri mai, nā ʻō ra te ʻīrava, ʻo tei haʻapiʻihia mai e te Atua ia Mōte ra, ʻa fātata ai ʻoia i te hāmani i te tētene, ʻua nā ʻō mai ra hoʻi ʻoia. ʻA haʻapaʻo maitaʻi na. I hea te parau nō te haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha ïa te taʻata, ʻeiaha Mōte e te mau tahuʻa, ʻia rave i niʻa i tō rātou hinaʻaro. ʻIa au rā tā te Atua i haʻapiʻi mai, ʻia au tā te Atua i hōroʻa mai. Mai te reira rātou te faʻanahoraʻa te parau nō te ture a te Atua, haʻapaʻo mai tā te Atua i parau mai. ʻEiaha mai tāʻu hinaʻaro i te faʻanaho, ʻia maitaʻi aʻe tōʻu hinaʻaro. E nā ʻō ra i muri mai, e hāmani ʻoe i te mau mea atoʻa, ʻia au mau i te hōhoʻa i faʻaʻitehia atu ia ʻoe i te mouʻa ra. Terā ïa i roto i te Exodo i te pene 25, ʻīrava 8 e te 9 tā i taiʻo atu na. ʻIa hoʻi mai tātou i terā ʻīrava, te piti o te ʻīrava, Hepera i te pene 9 e te ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra, e mea tiʻa hoʻi te mau hōhoʻa o te mau mea o te raʻi ra, ʻia tāmāhia i taua mau tūtia ra. Terā, tei roto i te tētene, e te tētene nō te raʻi, e au te mau mea o te raʻi ra ʻia tāmā atoʻahia. ʻIa au i te mau tūtia, i taua mau tūtia ra. Muri mai, nā ʻō ra te ʻīrava, ʻāreʻa tāʻu mau mea mau o te raʻi ra, e tūtia hau ʻē atu ïa i te reira. I roto i te tētene i te fenua nei, tē vai ra te faʻanahoraʻa, e te vai mau pūpūraʻa tūtia, te mau tereraʻa te tahuʻa, e hōʻē taime i te matahiti, e faʻatupu ïa terā faʻaʻoreraʻa hara rahi. Mahana tāmāraʻa. ʻIa tāmāhia te tētene fenua nei. E au ïa te mau tūtia taʻa ʻē, tē vai ra terā tūtia faʻanahohia nō te Metia, e tē vai ra terā ʻātero faʻanahohia nā terā ʻenemi e hōpoihia i roto i te mētēpara. Tē vai ra te faʻanahoraʻa. Te mea parau mai ra te ʻīrava ia tātou ē, ʻāreʻa taua mau mea mau o te raʻi ra, terā mau ʻohipa e tupu nei i te raʻi, e tūtia hau ʻē atu ïa i te reira. E aha ïa terā tūtia hau ʻē atu? Taʻa ʻē te mau tūtia tā te taʻata e haʻapaʻo nei i te fenua nei, nō raro noa nei teie nei. Nō terā rā tētene i te raʻi, terā tūtia e au ʻia ʻāfaʻihia i te raʻi, nō te tāmā atoʻaraʻa te tētene i te raʻi ra. Tē vai ra ïa hōʻē tūtia hau ʻē i te reira. ʻO vai ïa terā tūtia? ʻOia hoʻi te ʻārenio, tā Ioane Bapetito e parau ra, teie mea nei te ʻārenio a te Atua, tē hōpoi i te hara tō te ao atoʻa. Teie nei, ʻo Ietu ïa terā parau. Nō te tūtia i te fenua nei, terā ïa mau ʻanimara e haʻapaʻohia. e ʻāreʻa rā nō te tetene i te raʻi, e tāmāhia ʻoia i te toto o Ietu Metia, tō te raʻi e tō te fenua nei. Tuahine Adeline, e riro paha te tahi pae mea, e ʻo viʻiviʻi atoʻa i niʻa i te raʻi. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe i te mau hoa here, te hara te haʻamataraʻa, te ʻino i te haʻamataraʻa, tei roto ia i te raʻi, nā roto mai ia Eirera, te terupi tāmarū, tei rave i tōna ʻāʻau teʻoteʻo, hinaʻaro atu ra ʻoia e faʻaturori i te faʻanahoraʻa a te Atua, hurihia mai nei. Nō reira, ʻua haʻaviʻiviʻi atoʻa na te mau faʻanahoraʻa i niʻa i te raʻi, e ʻua atoʻa te reira mau mea atoʻa, tō te raʻi e tō te fenua nei, ʻia tāmāhia i te toto rā anaʻe ra o Ietu Metia, tei pohe nei i te tātauro. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. ʻOrometua, tē fāriu nei vau i niʻa iā ʻoe. ʻIa au te tumu, tā tātou tumu parau, te hōhoʻa taipe ʻia au i te Pīpīria. ʻIa niu anaʻe tātou i niʻa i te mau hiʻoraʻa nō ʻĀtamu, e nō te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara. ʻA faʻatiʻa mai na, e mea nāhea te hōhoʻa mau o Ietu i te faʻatupuraʻa i te mau mea mau i te pae faʻaroʻo, ʻo tei faʻaʻitehia e te mau taipe. Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, teie nei uiraʻa ʻo tei uihia mai e ʻoe, ʻua arataʻihia te reira ʻia au paʻi i te pāpaʻiraʻa a Pauro i tō Roma, i te pene 5, e te ʻīrava 14, ʻo ʻĀtamu, te hōhoʻa ia nō te tae mai, nō te mea, te auraʻa, nō te tahi ia ʻohipa i muri mai. ʻUa ʻite tātou ʻo vai te reira, ʻo Ietu Metia, ʻua riro ʻĀtamu ei hōhoʻa o teie Ietu, ʻo tei faʻatupu i te mau mea mau. I te tahi parau, nehenehe tātou e parau ai, ʻo te Atua iho tei pāpaʻi i roto i te ʻāʻamu o te taʻata, mā te faʻaʻohipa teie mau taipe, mau taipe parau mau teie. Nō te mea ʻua ʻite tātou e Pauro teie mau taipe ʻo tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera i hiʻo mai i roto i te ʻohipa o te tetene, ʻua faʻatupuhia te reira i roto ia i te Metia. I reira tātou e ʻite ai ē, te mau taipe atoʻa o tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera i ʻite, i faʻaʻohipa, ʻua ʻite aʻena rātou ai ē, teie mau faʻanahoraʻa e ravehia ra e tātou, nō terā ia Fatu tā tātou, tā tō tātou mau uʻi i muri mai, e ʻite mata roa rātou. Teie rā, i roto i teie nei uiraʻa, tē ʻite ra tātou ai ē, e piti, ʻaore rā nehenehe e parau ai, e toru faʻanahoraʻa, toru tumu parau, nehenehe e tāpeʻa mai. Nō reira, tē tāpeʻa ra vau te parau nō ʻĀtamu e ʻo ʻĪteraʻera. E aha paʻi tō rāua tāʻamuraʻa, ā? E aha paʻi tō rāua faʻaauraʻa i roto i te mau parau atoʻa, i roto i te mau faʻatupuraʻa i te mau taipe. ʻA tahi roa, tē ʻite ra tāua ē, ʻo ʻĀtamu, ʻo ʻōna te tiʻa ʻōmua, nā mua roa i roto i te parau nō te mau taʻata, nō te mau taʻata atoʻa e vai nei. Haʻamata mai iāna, muri mai tōna hoa here, e tae roa mai iā tātou. Tae roa mai iā tātou. E tē faʻahiti ra te Pauro i roto i te Roma i te pene 5 e te ʻīrava 12, mea nā roto ia i tōna auraro ʻore raʻa i topa ai te taʻatoʻaraʻa o te taʻata tae roa mai iā tātou. E nō reira, nā niʻa i tōna tiʻaraʻa, ʻua aha ia ʻoia? ʻUa hōroʻa atoʻa atu, ā? ʻUa pūpū atoʻa atu ia i tōna pohe, ā? I tōna ia ʻino, i ʻite ai tātou ai ē, i ātea ai tātou i te Atua. Mea nā niʻa ia i tōna tiʻaraʻa taʻata, ā? ʻO ʻĀtamu teie. ʻĀreʻa rā ʻo ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, e parau paʻi tātou ai ē, e nūnaʻa teie tei au ʻia faʻaʻitehia. ʻAore rā, e nūnaʻa teie ʻo ʻōna te mono mai, ʻo ʻōna te tiʻa mai nō te faʻaʻite i te tahi atu ā ʻohipa. Mai iā ʻĀtamu, ʻo ʻĪteraʻera, hōʻē ia huru, hōʻē ia huru, ā? ʻA tahi roa ʻĀtamu, nō terā ia ʻōmuaraʻa, ā? Nō te faʻaʻiteraʻa te parau nō te mau taʻata e vai nei i roto i teie nei ao, ʻo ʻĪteraʻera, hōʻē ā huru, hōʻē ā huru. Terā rā e nūnaʻa rahi teie, tei au ʻia tiʻa mai, e nō te faʻaʻite i te huru, e te hinaʻaro o te hōʻē Atua, mai iā ʻĀtamu e au ʻia faʻaʻite. E tē ʻite ra tāua ē, i roto nā e piti hōhoʻa i hōroʻahia mai, ʻaita rāua i faʻaroʻo noa aʻe, i manuia noa aʻe, ā? ʻA tahi roa, ʻĪteraʻera, ʻua hiʻa ʻōna i roto i te mau tāmataraʻa. Ā, ʻua hiʻa ʻōna i roto i te mau tāmataraʻa. ʻO ʻĪteraʻera, ʻUa rave ʻōna i te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore, ē? ʻAita ʻoia i auraro noa aʻe i tōna Atua, ē? E ʻua ʻite tātou ē, teie paʻi oraraʻa tā rātou i roto i te mētēpara. E, ʻua ʻere rātou i te aha? ʻUa ʻere rātou i te mau haʻamai, ʻaita paha rātou i ʻere. ʻAita rā rātou i māramarama maitaʻi. ʻAita rātou i hōroʻa i tō rātou māramaramaraʻa hōhonu mau, nō teie paʻi, nō teie fenua ʻāpī tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa nō rātou. Nō teie paʻi vāhi tā te Atua i fafau nō te taʻata nei. Ē? Nehenehe ānei tātou e parau ai ē, ʻaita ānei te Atua i faʻaʻite ia ʻĪteraʻera, terā paʻi, terā Ierutarema, ʻaore rā terā ʻĒtene tahito ra, ē? Terā ʻĒtene e vāhi maitaʻi noa te taʻata, ʻoia paha. ʻOia, vahine Adeline, pāpū, tē pāpū nei au i teie mahana, nō te aha? Nā te Atua iho i faʻaʻamu ia ʻĪteraʻera. Nā te Atua i hōroʻa i te māna, e nō hea roa mai te māna? Nō ʻō roa mai te Atua ra. Nō ʻō roa mai te pātireia o te Atua. Te piti, te ʻohipa tāna i rave, ʻua pāruru ʻōna i teie nei nūnaʻa ia ʻĪteraʻera. I te pō, nā roto i teie nei auahi, nā roto i teie nei pou auahi, ē? E ʻia poʻipoʻi anaʻe, ʻia ao anaʻe, pāruru ʻoia i teie nūnaʻa i te veʻaveʻa o te mahana. E ʻua parau atoʻa, ʻua ʻite atoʻa ʻĪteraʻera, ʻua faufaʻa atoʻa ʻĪteraʻera i te ture a te Atua. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻo ʻĪteraʻera e ʻo ʻĀtamu, tō rāua paʻi fānaʻo rahi i te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua, ʻua ʻere rāua i te reira. Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te tahi, nā hea parau nei, te tahi tupuraʻa ʻāpitipiti, ā, te tahi faʻanahoraʻa, e ʻere mai te ʻāʻe, hōʻē ïa tō rāua fānaʻoraʻa, ā, te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Terā rā, i teie mahana, mea nā roto ia ia Ietu Metia, ā? Nā roto ia Ietu Metia, te pitiraʻa ia o te ʻĀtamu. ʻO ʻoia ia te aha? ʻO ʻoia te tiʻa mai nō te tātaʻi i te faʻanahoraʻa o tā te ʻĀtamu mātāmua i rave, ʻaita i manuia. Nā roto rā ia Ietu Metia i manuia ai. I reira tātou i ʻite ai ē, i teie mahana, ʻeiaha tātou e haʻafaufaʻa faʻahou te ʻohipa i ravehia e ʻĀtamu mātāmua. I teie mahana tō tātou ʻĀtamu, te pitiraʻa ia o te ʻĀtamu, tō tātou ia Fatu ia Ietu Metia. Ā? ʻUa auraro ʻōna i te mau parau atoʻa a te Atua. ʻUa faʻahoʻi faʻahou mai ʻōna te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa, e nehenehe te taʻata e fānaʻo i te reira, ʻia noaʻa iāna i te aha, ʻia noaʻa iāna. E ʻere faʻahou terā Tanaana i te pae fenua, terā rā Tanaana i roto i te raʻi, i niʻa i te raʻi. Nō reira ʻo Pauro e faʻahiti ai i teie parau. Ā? ʻO Ietu Metia, ʻo Ietu Metia te aha? Te ʻĪteraʻera mau, te ʻĪteraʻera mau, nō te aha? Nō te mea ʻĪteraʻera, ʻua riro rātou ei mau tamariʻi auraro ʻore, ā? Auraro ʻore, haʻapaʻo ʻore, haʻapaʻo ʻore i te mau parau a te Atua. ʻĀreʻa roa Ietu Metia, ʻua haere roa mai ʻōna nō te faʻatiʻa i te parau mau e te ora i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, rave rahi mau faʻanahoraʻa e nehenehe e hōroʻa mai, ā, te parau nō te mētēpara. Mētēpara, e taipe teie nō te aha? Nō te mau tāmataraʻa. ʻUa ʻite tāua i te reira, ʻua tāmatahia ʻo ʻĪteraʻera mā. E ʻua tāmata-atoʻa-hia rā Ietu Metia i roto i te mētēpara. Tē vai ra rā te taʻa-ʻē-raʻa. Ā, ʻo ʻĪteraʻera, ʻua ʻere ʻōna i te mau haʻamaitaʻiraʻa. Ā, ʻaore ʻoia i tāpeʻa maitaʻi i te mau parau atoʻa. ʻĀreʻa roa mai Ietu Metia, 40 mahana i roto i te mētēpara, ʻua tāpeʻa haʻapaʻo, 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 i te pae hopeʻa roa, i reira tātou e ʻite ē, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i haʻapaʻo noa aʻe i te ture a te Atua i roto i te mētēpara. ʻO Ietu Metia rā ʻoia. I mua i te mau tāmataraʻa, e aha tā Ietu Metia i parau? ʻUa pāpaʻihia. ʻĀreʻa rā ʻo tō ʻĪteraʻera, ʻaita rātou i pāpaʻi i te reira i roto i tō rātou ʻāʻau. Ē, ʻua ʻere rātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, mea, te mau hōhoʻa atoʻa e faʻaauhia ra nō ʻĀtamu, nō ʻĪteraʻera, i roto i te mētēpara, e hōhoʻa teie nō te tahi atu ā hōhoʻa maitaʻi, ē? maitaʻi roa, ʻo Ietu Metia te reira. Nō reira, eʻita tātou e, ʻo tātou i teie mahana, terā ïa ʻo Atamu mātāmua i ʻō i ʻĪteraʻera. I teie ra mahana, te mau feiā atoʻa o tē hinaʻaro e manuia, e upoʻotiʻa i roto i te mau ʻaroraʻa atoʻa, e au ia tātou ʻia aha, ʻia nā muri atu i terā Metia, te piti o te Atamu, ʻo tei ʻore i aha, ʻo tei ʻore i hiʻa noa aʻe, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa e ʻitehia ra, i roto i te oraraʻa nō Atamu, e nō ʻĪteraʻera. Māuruuru maitaʻi teie nei mau manaʻo hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, faʻahaʻamanaʻo atu ra tā tātou upoʻo parau, e mau, te hōhoʻa taipe i au i te Pīpīria, e rave rahi mau hōhoʻa taipe e vai ra i te Pīpīria. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, e te parau nei mātou ē, mai te peu tei hea ia ʻoutou ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi. E pure anaʻe i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua here i te raʻi teitei, haʻamāuruuru mātou ia ʻoe, nō teie nei mau faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tā ʻoe i hōroʻa mai nā roto i te ʻoe ra mau tāvini, i te mau hōhoʻa taipe o tā ʻoe faʻaineine i roto i te Faufaʻa Tahito, e faʻaʻiteraʻa mai i te hōhoʻa mau i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻoia hoʻi tō mātou ra Atua mau, Metia Faʻaora ʻo Ietu Metia. Te Atua, haʻamaitaʻi pāʻatoʻa ʻoe, mātou e te taʻatoʻa o tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, nā ʻoe, nā roto i te mana o tō ʻoe ra Vārua, e arataʻi, e faʻaitoito mai, e aʻo mai, e haʻapiʻi mai i tō ʻoe ra hinaʻaro. Te Atua, tā mātou ia teie nei pure, tāparu atu nei ia ʻoe, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.